Msebe wa Diakisi Central Wilfred Monyenye nerabaga kugikeria ngana yo kurusiwa obviously kwa Rigathi Gachagua na kugikeria obokoreri obogenderete kwenekiwa ase serikali ciskonde ne kaunti ya Kisii ase Kinyagetari asemona baka ukwanegoro muroberio moyabu obokoreri bobobwenia osha na tauna no muroberio orengete koleta egetiro ase abananchi nigaruro kuborego cha sabachumbe go tuguterare engana yo kumurusia Gachagua na utumekali bagerio asoko sangana bananchi na usangirire birengereri byabo kubwatkana anobokoreri bwa magendero anene obotumeki bwasha asoko enekia abuna amagendero abiriga kororokana ase serikali cheche county baminto na era Kinyagetari kito chance naja kera KTRH nagenda kibreve chance pe abantu baminto baumire abantu bagenda tekorera ekadi eri ya NHIF terigo koragasi egende ke baso batobeka nga sha eyo ngo jigotoma yangire munanje onagenda nimbwate gongo 1700 onagenda nate ngaki ya kadi iteriko kora ona atumikire boneka kiru busato korengwa na koegwa mariogo egento gyoka tokoboria abatyumba abatwachorete 290 aya nara mangana bagotoretera public bus station toserie oyo mintori Rigathi Gachagua gose bagotoretera mangana muna ya huduma y'abananchi abakenya milioni 52 egente kina kitotegete kera harigererigwa erinde torore ngaki abantu baito bako mbora ruto gade batenga wika korekerege okorwarigwa torwarigwa busa amaje tonyore busa estima tonyore busa igegento nkoburia abachumbe baita 290 egento bagokora tikaba tigegenteke kenyebe no morembe erinde basukurikere ama sirai abananchi ekina kinda abatebya abantu baminto inche muno mwishimiwa Wilfred Monyenye egente kinagekanire amangana yo korusia Rigathi Gachagua aina amangana atagete koleta amangana mao batigire gusukurikira abakenya na ende tigamba te bintu abashimiwa abo mochorete o maene ntubwati musumama omuntu ogonjoruga nakabeza gake wake gento getakoreki getaiyo igo kamuranje na ende kano mogoto jorna intu mwararora muntu kabira kimokoreki igo togotebya abachumbe baito muno muchumba ito sairi janda egente getigaje kagaiga atotebi ngaki abarwire bakurwarigwa ase Kinyagetari yeito ya KTRH gotentwanye kini ekabe erebo 6 bone yakobe erebo 6 tote kurwarigwa ne kadi ya NHIF waigwegente kegia sha tigaba chumbe bache na ende toje gaiga turwa maoni aito muna leo toje kurwa maoni Rigathi Gachagua.